C'est moi, y'a juste moi, y'a personne d'autre dans la vie, moi, le monde abat moi, y'a pas rien, juste moi, c'est moi le point. Ah. J'étudie, je l'étudie, on est des points graves qui résonnent dans votre tête pour changer l'éternité. C'est pour changer l'éternité, on va toutes les tuer, puis on va les enterrer, on va les tuer pour l'éternité, on va juste les tuer. Puis si ça marche pas, on va passer au point B de A B, c'est le 1, 1, 11, 11, 79, 32, 77, tout ça, mon Dieu. C'est rendu qu'on passe à TV, des millions de dollars pour leur dire la fraternité. Vont débarquer pour toutes les tuer, les baptisés de tout tomber, ils vont venir pis ils vont tous se faire tuer. Parce que quand ils vont arriver, on va habiter dans des lits. Baby la vie, on va s'embarquer. Des 31, tu le vois partout les esprits. Les esprits maudits sont partout. Les démons sont là, ils prennent à l'action. Ils sont fous. Ces démons sont fous. Voulu avoir coupé la langue. Mauvaise foi, envoie mon voix, mon Dieu. C'est la fraternité que j'ai voulu monter. Merci pour tout, c'est la vie, c'est l'eau qui coule. Où est-ce que tu t'en vas? Je m'en vais travailler. Travailler. Pour qu'ils puissent nous voir s'entretuer. La vengeance. Ouais. Il a tout pété, blablabla. Dans le miroir, quand il se regarde dans le miroir, et qui pop une pop tart, puis qui se regarde dans le miroir, il a l'air fucked up, yo. Fucked up, malade mental. Et puis on commence encore une fois pour vous dire que nous les avons tués partout dans l'univers grâce à moi. C'est moi le point milieu, c'est moi qui décide, c'est pas vous autres, nous autres.